Hello guys, komatsi non PM Kisan along tangka kelongvoi ma, tangka kelong ma, halaso kosonsi ke-check nangji ma, neli nangpaklangpo, nanglangdun-iknon. Neli ke PM Kisan ave he, setame neli ke-checkpo, komat mat amensi non list along klangvoi ma, klangbom ma, neli nangpaklangpo, nanglangdunnon, kosonsi register kelang nangji ma, kosonsi ke-check nangji ma, kelang nangji ma, neli paklangpo dei ho. Nanglangdun-iknon. Lason bernon, anparke la ne phone ke net slow lo jo ekdom. Lason cheklang-etlo pulote lapu aber ingdoi no ho, aber pu ingdoi ren, ingdoi ren, ingdoi ren, ingdoi ren, ingdoi ren, ingdoi ren. Anparke neli nangpaklangpo, ingdoi ren lapu ho. Jo bisi ingdoi thujalo neli ta. Pu ingdoi no, anpare ladak ber-ik no ho, la neli ber along, la green color along, la ho. Neli nangpaklangpo dei. Ladak ber-etlo pulote lason register da number lason cheklangpo. Nangli methang state che, ilitum state ke ilite Assam mati dei, lasi la Assam along ber nangpo. Jo ne phone he dei Assam, pare la district abangke, neli abangke West Karbi Anglong, lasi nanglitum abangke kaprek kaprek along te kaprek ber tame, neli la West Karbi Anglong si berpo. Nangtum jongsi East Karbi Anglong pulote la Karbi Anglong pusi tokchot, ladak ke East West puson tokte, West Karbi Anglong pu ketok, ta dak ke East Karbi Anglong pu abang ketokte, neli paklangpo dak, nangpaklangpo dei. Jo, West ahin abangke West Karbi Anglong pusi toklo, East ahin abangke East Karbi Anglong pu tokte, only la Karbi Anglong pusi tokchot, la Karbi Anglong pusi tokchot. La Karbi Anglong pu toklo abangke lake West ahin kali, ha East ahin a Karbi Anglong abang lo. Nanglitum West Karbi Anglong pu ta bersi damnon, dak jo West Karbi Anglong pu bersi tok do, ladak ber-iknon. Anparke nanglitum a area ladak chelang-o, subdivision lake ilitum, nelitum West ahin abangke lake Dongka lo, la Dongka select nangpo. Dongka select nangpo, anpare la emethang arong abangke ako la Wheels la abangke emethang arong lake che-select nangpo emethang si. Nangli kolaso arong ma West Karbi Anglong ahin kolaso arong ma nanglitum ladak sob do-etlo, details klanglaplo jo. Lasi komat matsi lason ke che-checkji ninghang ma check tame. Neli nangpaklanglapo, konat arong ma sob klang-etpo ladak, neli nangpaklangpo, lang-iknon dei. Jo, konat arong ne ta dak klang-etlo, ko-an ma dak angkang la West Karbi Anglong along ko-an ajagat ma kedo. Jo Baida, Baida along dak klanglo, lake Killing Havar, Baida area lake. Nge Boithalangso ta klanglo. Lasonsi do-olo ladak West Karbi Anglong ahin ajagat apotlo dei, lake neli paklangbompo nang lahai abangke, neli anpare non kelang dam abangke neli methang area ahinsi neli langji. Konat ane ho nelitum area ahin kedo ke ho, West Karbi Anglong Amri ke nane neli langlang dei ho. Check lok lang dei, Amri alongsi do, kecheng alongsi do bon. Amrighat pusi do dak ke jo, Amrighat, Amrighat. Amser. Amrighat lake Amtereng. Amtereng bisi duita dokoklo le ya. Amtereng duita do. Amtereng ta duita dokok. Tame la number abangke belek, labang 32, labangke 26 last. Lasi non neli kelang abangke la kalilo, la neli eko pilama Amrighat pu abangsi neli tok langpo, laso athak abangke Amreng si do. Si neli la Amrighat pu alongsi berpo, neli Amri mati dei, Amrighat pu alongsi ber dei. Lapen ladak det te la gate dak ber nangpo. Anparke list abangke non abangke avelang jo. Dak ke avedetlo, ber non dak ma ho. Langlang dei. Non amat ke inut si klangchot lang jo, Amrighat along ke. Purnima Inghipi inutvet lang jo keklang dak ke Amrighat along ke. Purnima Enghipi si do, la first list along ke lasi do. PM Kisan along pulo de lake Amrighat la lang-iknon, chelang-iknon nanglitum. Amrighat along la nangli chelang-iknon, komat done ta la lang-iknon jo. Purnima Enghipi si do ladak first list along lasi dolo non abangke mo vangbompo lasonsi lapen neli kaprek area along jongsi langdamji pulote neli la West Karbi Anglong area ansi neli langji. West Karbi Anglong ba East Karbi Anglong sitame dolo, area dolo lake Amtereng along abang, Amtereng ahin ta do. La West Karbi Anglong area lok aphan lo lake ho. La West Karbi Anglong ahin lok lo, Amtereng de duita do kok jo. 32 along ne check lang komatsi doji ma malon dotang. Amrighat, Amtereng 32 abang de lake last 32 code. Ne phone net is slow bit lasi jo arting arelo. Komat matsi amen klang ma checheck me ladak. Ne phone edi phone chenam nangpo, net is slow lamasi jo arting arelo. Adet lake lang-iknon jo a list along edi. Laso adet lake 12, pini lo, pini 12 tarik arni apor lo lake. Apor la 12ta, yo, konat lo ne jo chekek phak lo. Ne phone is slow masi la-an nangton abangke check pi-et ke heno lo. Check pi-et non dak lo. Lapen nangli methang jongsi checheck tung chelang tung nang methang area pute lason le neli koson ma eklem lason check dam-iknon. Nanglitum amen, nanglitum a details, ko-an atarik, ko-an arni si nangkelut ma laso list klanglappo. Lasi nanglitum ta checheck-iknon. Dei, bye don marlitum.